Samoai, ala fai mai ai whanua le leo le ni tae fau. Mai asi o tātou tāpua i le tu. I le kale sia le tua o lo i korinito, o e ua whaapa ia ina ia Yesu. Ua wala wina e whai matangata pa ia, a toa uma ma e wala watu i le suafa o lo tātou wali o Yesu Keriso ia me uma. O lo tātou wali a toa ma lo tātou. Ia te o tau le alofa tu noa mana manuia mai le atua lo tātou tamā. Ma le ali o Yesu Keriso. Se o tātou te talo mo le anganga pa ia. Mātou wala whai whanunga le lei o le tai au manino ma le tai au tutoa. O mātou moli mau i le tamao ainga o lo lofa. Lo wang le lei le soifua ma le ola o lo watunuu i le nei tae fau. Le ali i le tu. O mātou mua isa ili atu i la wafio. E ala i le mana o lo lava nganga pa i. A fio maia. A fio maia se e whapa iaina o mātou tangata anto toa ma le nei sauning. Mātou whaiai me umai le ava ma le mi ngau e te tauai. Mai watu i le wha silisilina o lo lava vi inga. Ua mātou te tālo e ala ia Yesu Keriso lo mātou o lii, balo mātou whaoro. Ameni. O le whaitawina o le awhiong pa ia le atua. Tusi filfilia. O i tātou i le neitai au, mau maile i le wheringa fau. Koe nito mua mua ilo mta upu mua mua, whai upu mua mua e whaangata ili whai upu e sifurma leiva. Koe nito mua mua ilo mta upu mua mua, whai upu mua mua e whaangata ili whai upu e sifurma leiva. Ao lea au whaita wina na o ni nai whai upu. Whaafonga maia, ia whiong pa ia ro tātou wali. O Paulo na wala wina i le finangalo le atua e whaima apostolo Yesu Keriso a toa maso sene lo tanto uso i le kale sia le atua o lo i korinito o e ua whapa iaina i a Keriso Yesu ua wala wina e whaima tangata pa ia a toa uma ma e wala watu i le suafa lo tanto wali o Yesu Keriso i mea uma. O lo lātou wali a toa ma lo tātou. E ia tau le alofa tu noa ma le manuia mai le tua lo tātou tamā. Ma le alii o Yesu Keriso. Sanga wha loloto ma wha manino a tili mai e le anganga o le tua le winga loloto o nā whionga pa ia. Tātou whaitau ma wha longolongo ia i le nei tai au. Ia tu mau atu peia te ia lo na lava vi inga. Nei maso uma se ia o i le whaamavau lau. Amen. Launga i le suafa mamalu, le atua le tamā le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Foi upo e lua, ma le foi upo e tolu, le tusi lea sa whaitawina. E whai mamatua e a ngā iai, se wha malosi wha le anganga mo le nei tai au, au te toi whaitawina e wha pea. I le kale sia le atua o lo i korinito, o e ua whapa iaina ia Keriso Yesu. Ua wala wina e whai matangata pa ia, a toa uma ma e wala watu i le suafa lo tātou walii o Yesu Keriso i mea uma. O lo tātou walii a toa ma lo tātou. Ia tau le alofa tu noa ma le manuia mai le atua lo tātou tamā. Ma le alii o Yesu Keriso. O le autuo ma faufaunga, whaale ngangai le nei tai au. Na wala au,
e avea ma tangata pa ia. Na vala au e avea ma tangata pa ia. Called to be saints. O le tua lalo o le apostolo Paulo i whawhita auli whaaloto i whale o le kalesia i Korinito. Ta lofa i le ai sa whapa iaina. Tangata ta mamai a o lele ua tumu i tangata a mio whaale matau. O e ta ofi i le upo moni ma le a mio le tonu. Ua le mautali. Ua whaavale le aina. Ua whaapouli ulingia o lato loto valea. A o ituia ua whai malape o le ngā ruenga. A le mafua angalea. Na tusi atu ai le apostolo Paulo i le kalesia. Matui na atu ni fofo e tau mawhai ai le ngā sengase. O le ngā ruenga le atua. Whaamanatu o le apostolo. O le awauna na vala wina e le atua mo lona fina ngalo pa ia. E ta lai le tala lelei ia Yesu Keriso inu ese. O le tumu musu o le tangata pa ia. Mo tangata ua wha pa ia ina e Keriso. Ia aua. Aua lavane i mama i le loto. Le vala wina mai le atua. Mo le kalesia le atua o lo i Korinito. Ia e manatua o taua au auna ua whapa iaina mo le tala le leia Keriso. Manino le lei le whai mua mua se ia whaangata le whai upu eiva. O le upu e kalesia, o le upu e leni o lona winga, o le whaapotopotonga. Whaapotopotonga o le au whaatuatua o e ua sao atu i le langi mai lātou o e tu mau i lalo nei. O le upu e kalesia e whaasino i le au whaatuatua o e o lo mau i le ai e tasi. O le ai a le atua. O le au pa ia. O le sao whainga e a miotonu. O le tusi a Paulo i Korinito. O le tusi e toe whamanatu ai le kalesia o e ua whampa ia ina. Tangata whaatuatua ma ua ofo ina atu le ola a toa mo Keriso. O le upu whampa ia ina e sau mai le upu autu o le paia. O le winga o le upu paia. O le vavai ese e ngā lue ma au auna mo le atua. Ua wha popo iai le fasi upu a mata o le wha. Ma le fasi upu wha iu o le ina e wha nauna ai le upu. Wha pa ieina o lono winga o le tu ese leo mea ese ese. A toa matangata ina ia wha sa ina i le atua. O le tangata ua vavai ese mai tuina nangwa o le lanolangi mo le fina ngalo pa ia o le atua. Lono winga. Pe a wha te tau i le whenga inga fau. O le ngā luenga lilo o le nganga pa ia. O le atua i o tātou loto. Tangata ua sao nia. Ma ua te tau mo le malo le atua. A o le ngā luenga le na. E te ai le leanga. Ma leanga sala i to tongu o le loto. A e wha tupu ina ai mea le lei uma i le tangata. A o fōlinga wā aiana. O le mafuta whatasi ma Yesu Keriso i le whaatuatua. Whapa ia ina o le loto. E tupu mai ai le amio le lei. Ma upu le lei. O le a ano moni le na. O upu ie whai mamatua. Le kalesia le tua o lo i Korinito. O e ua whapa ia ina. Ia Keriso Yesu. Ua vala wina e whai matangata pa ia. A toa uma. Ma e vala a wantu i le suafa lo tātou o lii o Yesu Keriso i mea uma. Tangata ua whapa ia ina, o tangata ua lava tā pena, ua winga whātasi, ma le atua. Le aia ma se mea leanga e tupu mai ai,
na o mea le lei a tangia i le ola. Fai pue fai, ili fai pue iwa, o le anganga wha whetai lea o le apostolo, i whamnianga le atua, e ala ilo na alofa tu noa. Tu mātila ai, le aupa ia o lo i Korinito. E le ngata, o le upu ma le māmalam, a ua tamao a inga fo i mea alofa e tele, i le tino, ma fau ma le anganga. O mo onga, a o le tatalo lea le apostolo mo le kalesia. Ua mo mia tangata pa ia, e fua mai, a e fua wha pefea. Fea alofani, ma futa, manonofo whaatasi. Ua fe vai mai a, ua fe fuli tu ai, ua le maua se tasi. A o le ala lea o le tua lalo, whaatoe ina Paulo. Le aima nino le lei le foi upe se fulu. Ia tasi la o tau upu malava. Ia mao popo lava i le loto e tasi, ma le manatu e tasi. Ngase ma sani o le soifuanga. E o a foi i le au apostolo e to se fulu ma le lua e le fe alofani lava. Tau ma fai lava e whaavasenga tiute mana fatausi i Korinito. So ia le tusi lima. O tau ouso ia Keriso. Ua inga manatu malangona. Aua ia le tusi lima ma whapeane. O au o lo sa Paulo. O au o lo sa Apolo. O au o lo sa Kefa. O au o lo sa Keriso. Le fealfani le kalesia. Ua fai vaenga. O nisi ua fai ma e muli a Paulo. O isi fai mai o le latou tama a Apolo. A o isi e fia ia Kefa. Po Peteru. Ma le vaenga le fai mai o le latou tama o Keriso. Whawhita aulina le tau fofo le apostolo. A wafoi ua ia mautino le o le taimi lava e malosi. Ma maua ai le ola fai kengi le i to tonu le kalesia. O le taimi fo ile na. E le to e le iai se mea tasi. Fa aleanga e leisi vaenga. Le to e fe alofani le lo to i fale o le kalesia. O le a fai ma fa mai pipisi. O na vai manua ai lea o le ngā luenga le tu. I le manatu o Paulo. E le te tau o na tupu se mea fa pea. Tasi a le vaenga Keriso. Tangata pa ia. O le tala le leilea. O lo o ia tala ina. O le tala le lei le Keriso manu malo. O le Keriso na maliu mato tu. E leo se Keriso e maliu. E leo se Keriso foi e vai ina. Ini vaenga se fia. E le ai. A o le winga le na. O fesiri so o a tolu a Paulo. Leo lo le foi upo se furuma le tolu. Po ua vai ina e Keriso. Po ua wha sa tauroina e a Paulo mo outou. Pena papatiso ina e a outou i le ngō Paulo. O le wha tō whala inga le tangata matua. Le anga o lea ua i whale le matenga. A e wha pe wheo na tupu le atula. A tō ma natu i le ngā ruenga tele. Ma le tala inga na ia whaia. O na manino leo au whale. Le ai lava se vaenga na wha pe ai Paulo. A mea e ese Keriso, ese Paulo, o a Apolo le isi lea vaenga o le tala le ai. Manino lava, le ngā luenga, na whata oto le apostolo. Le fatuna ia toto e ala i le tala le a Keriso, manu malo. O Apolo, na ia whasusuina, e ala i lana fo i ngā luenga wha malu si au, muli anu. O le tua, na ia whatupuina, e ala i le fesoa ni mai o le nganga pa ia. E le te tauona, ia ini vaenga i to tonu o le kalesia, o mea uma, e aunga i le wha moe tasi. O le wha o la tanga na saunia e Keriso, e ala i lona maliu. Malona toe soifua manu malo mai le oti, ma le tunga mau. Lea ua mau ai lea vanoa, e feso o tai umai, tangata ua wha pa ia ina e le tua. Whea alo whani, ma ua tamau a inga i le alofa, ua mafuta ma le atua, ina ua salamo. Ua mausali, ma ua moni le whātua tua, o le avea ma tangata pa ia. E ata ngia ai, le ola fia i temi uma. A o le winga le nā, o le autu o le neitai au. O le tangata pa ia. Tangata e ola fia,
e fina ngalo le atua ia ola fia tangata amata i le fia taua lunga i le fia tangata lena ua whaampa ina mō kerisi. O le ola e fia e atangia ai tanga mawhanawhana mafuta whatasi e atangia i le lofa o le file mu ma le loto maulalo. O le ola e fia e le tusi lima e mauti noa e inu i sua malie manuia o le atua. O atala foia na o le tangata na te manatua lo na marawina e vea ma tangata pa ia o le atua. E a whai o la ngona le mawhitia. La e whaantali mai le atua. E whaafia oe. Le aia se mea e tau o se tuai i le atua. E le ai se pas pinko i le atua. Samoa e. Ma lau whaafonga mauele ni taia. Vala wina tātou e le atua. E a vea matangata pa ia. Whaafita auli o korinito. O whaafita auli fo ina o tātou soifua. Ma le ola tautua i sonsia. Ua nei mā i le loto. Tātou o tangata pa ia o le atua. O lo tātou whaalu pengane nā tātou te mamalua i le atua. O oe ma o le au auna ua pa ia mo le atua. O le tangata pa ia. E ola mamā. E fia. E loto maulalo. E le tusi lima. E nate la ngona ina. Lona whaatau waa. E wha moe le tua. Nate whaatumu mai lona ngao. Au le ala lea na. Maliu. Ma toe soifua manu malo ma ia Yesu ke riso i le oti. Ma le tunga mau. Se i whaola. Se i la veai. Le tangata angasala. Ua ia lela ngona ina. Lona vala wina e vea ma tangata pa ia. A lea ua maolo tātou wano. Tātou te mafuta whaatasi ai male atua i le ola e whaavavau. Ina ua mamā a toto. Whai o e ma tātou ma tangata ua pa ia i le atua. Samoa ua vala wina o e le atua e vea ma tangata pa ia. Ono Yesu. Amen. O le tātou vivi i atu i le atua i lona vi inga o saunia.
O le tātou whaamaulalo I luma o le tua, e ale le tatalo. Ki o tātou wifo, matatalo I le tua. Le tua pa ia, le tua mamalu la ufio. Le tua silisili ese, le tua o le whaamavau. Le tua o le file mu, le tua na e tausi ma leo leo, malutia, le soifua ma leola o lo atinu, a whenga iai ma malo longa o le pongi sa ua tua na yantu. Au lele ua e whaafei loa I lu mawhale, lo lātou soifua ma lo mātou ola. Ina ua mātou o lia ma le manuia, ma le mātanga o fie, manuia o le nitai a fau. Au le ala leo lo mātou mua I to mua I lau fio, mātou mua I sa ili atu I lau fio, se I whailo, I lau fio le anganga whaafetai, ina wa e tapu a oina, ma malutia le soifua ma le ola o lo watinu, mai lava I ona ao, si o lava I nai, I ona I. Le tua whaafetai lo wanga le tausi, I le whainga malanga o le sāfo laua o lo watinu, aia na whatausi, ngā luenga malava singa, sa whenga iai, I le amatanga o le nefu iwa yaso. Au le tāpo inga mau I maota malawa, ne o mātou ta mā, matina mātutua. O le whatu a inga tausi le uta, ma le tai. O le whato ina o le vau matua, le soifua fi tai tunga. Loa tunu I le uta ma le tai o ngā luenga ma whaiva. Totonu o le malo, company o pisinisi. O le ngā luenga le atua. Sao fa inga e fia o leola nei o lo tautua ma ngā lulue ai. Whaafetai tama. Le lava ua mōri mau ma le anganga whaafetai. I le tamao a inga o lo lofa whaaso mai. Ua mawai le mawhana whana. Mawai le toa maalie ma le file mu o le fia lo loto. Ina ue malutia lo mātou wola. E ui ai winga lo wā o le tau. Ua maita wina I le amatanga o le nitu sanga ma le nei masina. Ai whaafetai tama, e te leo tūla fo ina lavalo mātou wola I o ua awa lofa. Ua mātou whaafetai I tā leni ma ngawaa o tofi ma tiute o le ola vala wina I tawhai fia o lo a ngai ai le ola ma le soifua e tautua ma ngā lulue ai. La ngona ale whaatau waa o le vai ma le ato ato. Pei tai le li ie, o lo wanga le lei ma lau tau singa alofa. Ua e whanta mao ai ngai nai. Ua tau masua sua ai lo mātou wola I manuia e tele. Ma le tamao ai inga o lau alofa. Mātou whaafatai le tua. I la mātou whaitau ma whaalongolongo I a wafionga pa I e whaamanatu mai pēr ia mātou. O mātou lava o tangata ua whāpa ieina. Tangata pa ia mo la wafio. Le li ele tua. Whaafetai le mawhatanga, mawhuta lo nganga pa ia, mawai le mawhana ma le toa mali. E o mātou sāwa vali pe luma e whaatino lo mātou wola, ma le soifua vala wina I tawha e fia o le nei ola. Whaafetai le whaolotanga, Yesu ke wiso malona soifua ato to uofo ina mai, e lawe ai le tangata to ilalo. Ma le tangata ngasala ua ia lela ngona ina. Lona vala wina e vea matangata mamalu, e vea matangata pa ia e atangia ai, le mata ngō fio lau fio. Au leo ua mātou sao whanga, fo iatu le tangata whātau wā, ina ua maua le malosi whāfau wina, I le tino le māfau whau malenga, ma futa whātasi malaua fio I o manuia e whāmavau. Vi ia, ma whāmanuina, lo suafa le ali ia e o I le whāmavau, whāmulau. Ua mātou vai, o le ifonga alo watunu I le neitai au wa le ato atoa. Mātou lava o tangata e se mato I lalo pea, wa ila, wa lape, wa le ato atoa, wa to I lalo, lo mātou wola vala wina o fea lava, lo mātou ngālulu ea. Le li ele tuo mātou tau tino I luma,
o le i fonga alo atunu e vai e whātau waa e anga sala mato i lalo pea. O le ala leo lo mātou whātonga ma mate i lau fio. Toa tuli atu i o mātou tuli vai whale nganga leli ie a apa maia. Wha pale maia e ala i lo alofa tu noa e mamai ngalo. E whai mātou ma tangata pa ia, tangata mamalu e a tangia ai le mātongo fio lau fio. Ina we e wha mangalo ina i mātou i le totolo le pelo Yesu ke risolo mātou li ma le whaola. Mātou te tālo le tua, o le ahanga atu lo atunu i whi au la vasi o le ne yaso, o le tangata malana e tautua ma ngā lulu e ai. Ta mai le whaingo fie, e la ngona le whātau waa, le aiso mātou malosi le poto ma le ata mai. A fuanga e whai vale, e le ato atoa, pe au no ma le anganga o lau fio, ta maa. Pui ma malutia le soifua ma lo mātou, o la tātou au whantasi ma lau fio. Ine o mātou la ngona ina, lo mātou tāua i lau fio. Ai au mātou na whatausi. Ma sāwha inga e fio lo mātou ngālu lue ma tautua. I ātangia le mamalu ma le pa i o lau fio. I mea uma o le a mātou ngālu lue ma tautua ai. I le nei aso. Whaamnuia le tāpo inga maui maota malawa nei o mātou tina ma ta mā mātutua. Whaamnuia le mātou nua atunu ato mai lava i maunga te tele se o lava i le au tinifu e ana ia mātou whanau a onga o le ausu atu i a onga i le neita e ao pui ma malutia le ola i le o atu ma le toi soifu ma le toi foi mai fei loa i le anga le lei tausi o lau a fio ua mātou te tālo i au whaamrianga i tua maota ma tua laua o le lau i le ele o le sami ai ati na ese o pisinisi ma company o ala manuia ese o whaiwai to tonu le malo soifua whitai tunga i lau au ma le tala elele tama soa soani mai le anganga o lau fio e tau manuia i o mātou whaiwa o na pale la eile o lau fio i le vi inga e whawawau tātou ma lau fio le li ie i whi au ma lau singa o le ni aso a mata lau fio tāu alunga lau fio le ali ele tua o ai o mawai fa no anga ile nei tai au o na o lau vala au pa ile maliu maleoti fa mai se ma fa mafana fana mai le nganga o lau fio o i foi o mawai mai o le tino ta ma fa marolo tausi la vea ie a o lofa o lau fio o mato talo ia fa tasi ai male tele o talo lilo i loto mo mato langon o mato wo foi na to mai na ia faia pe ia i lo lava fina ngalo au lava o mato loto Mātou te talo maole atu. E ale suafa Isu ke risolo mātou li lo mātou faol. Al manuia ma le file mu. O le alofa sisi li ese Isu ke risolo mātou li ma lo mātou faola to tas. Ma le maftanga le mautia ma lo lava nganga pa ia. Tu mau mai leo mātou lunga. Ma lunga o lau whanau i le lalo langi atoa. Nei ma so uma se o le whamavau lava. Amen.